yebengi ya Kenya Women Finance Trust. Boigo nabo kubanyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke. Boigo nabo kubanyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amontelyo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omuske Oruoba niga alenge omuseneta omuchorwa wekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omuske Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwekerugo kyaye kyobuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obo balimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Sitariki ni sano nemo homo tienye no yu kano mwakano yu wechirubire meronge bere ne tano nomo mwanjo mu hirele ndeno kwege nambiyole andon siasule na gukwanire nabego kukwalikane kanyora mangana maya yekyonga chinsenye chiabo nutko eliterana isara sinyakunde hasense miliyuma nyerelyo igale fenesa nyabuke kulende ngo kumanyibuna orobero bwengambo yagatembe ni gogendete asikolende bono na ire libageliga gukumanye haya hagendrete nagusabire tuskale. Karibu mwancho humo rigerelia
inka ya Ronald Nchiri kutoka sejinsemo cha Nyankongo ime yebunge ya Kitutu Chache South ni gobabu kano mwichano magega ye nyumba yabo gusambwa n'abantu batamanyire ukwana chingike cy'abananchi bejinseme cyo ni gobatebiruna ubwo amato buyanga cy'abananchi mbogwanete asbono babulira abananchi kosonsura chinjire cyabo bunenjire yemoyo kweneke bunanko be kabaro murembe uri Kitutu Punasanya na roboti rwa senchira yobwikira Haki mwangu ndiye none chunu pamuchaba na haki. Haki kwa sababu kinagenda haki none nganga konyo mkameka haki. Nekerero kia mayanda kuruase amate ya Ronald Onchiri eyogotoka ekenyoro Kenya Nkongo eyogotoka imeye sub location ya Iteresi location ya Jogo miye bunge ya Kitutu Chache South. Abantu batamanyiri ni gobasaganete enka yabo obutuku bugukira rero na gusamba enyumba yabo engana bono yirire barabuo kusiria enibo enyinge. Ronald Karachiri omumenyo ga Nyankongo Nyankongo narabedegeka ni myaka 57 bona yigete igoro kajinga turumbuka nyese ya maya maroba kajanga siye ko mujinga kora nkairana kabutega ndi kabasambiri ngaturumbuka kaikamata ningali ali mujinga nyora mbiyole wale round ya gatungo turumbuka saa 3 na naturumbuke munangu gorege itekega kanyoro muru kanyoro barabuke to mesika ku nyomba iba Kamugasa sana moyo kanyanga kamugasa kurpara kamutenga kitiri bukamata ali batuna leire bakoibonsa mostly bakoibon Mondays agatirimbuka kinga nako bekero monta mabera ali kwari mwakwera kurumata konte yabukeria abantu batokonya gakiba basambire nyomba gaki basambire bakolire gaki Amate ya Ronald Onchiri ni gobono basiemirengane yege kiara na kwemurungania kegima asabago tebanga nigo yarolekanete ogutia amakweli kwa magima yabana benkeyo yani watu waikira maana tuwakumiringa bono ikirani unobo yani uno inkike bono montago kegechayo tamagete nonya nake njeni bona na riri nyombe ya bono iri yaro ngabona kene je ya tori tukwaiga na indi ya kavere nonya watoka wase wambo chumpari nkono nde ora wakore getendo bune kingirikia ya twale rawi ngawanya nawo waseriyo tugosabira na mabira wasonte ngano wase gukona ekerekyo ni gairera obwo babagenderete komenyera kubwatekana ngo babiri bagusaganwa gwetania entunda eyemo nabo igugusaria enibo yabo nabiri ngore iberu sana ndiri bike takabana ali yabiri karanga bana yabiri kawaida chusiga na changa kuchimba kwa chion speaker nyomba nkauru ibintu byasi bya bingi chibunia makara twanya kumana na muntu kwase ngitima kumana urubona nagaje tinyangonga yani muntu inono kwira na ngutura tenga tuirana ni ruwe usi wabunire kende muno rowe gasinanga kuna tokarore ya yire taiga na kuri chisa chio kumisa utokoikere bintu nado bitware usenga ki abono bakongwa be abiri ngasiampa Kichoboigo mokonyi bumugambi bwe sub location ya Iteresi Crisantus Mosioma nigo ainekia egekori kiga asate bani go bono abanyanyimbo bachakiro butuki Samalita ngoro ku Crisantus Mosioma ndo assistant chief kwa Iteresi sub location na acting chief wa Jogo location emambia lero nanyala konyole report kuwa so motureti wanegwe Kinyoro Kya Nyangongo na enyomba yomunya Kenya royomo aselita Ronald Onchiri janya alete gusambwa abantu batamanyekanyeti report nanye na nagochi OCS Nyanchwa police station na tuma bobesa bae ba process ye scene igo amangana wala sama opa ya serikali nali usababa nyakinyoro nga baba batoereru nonye babwato bokagero gochi asonde bati koimoki kitambo kira sama okabo batiga mangana ya serikali akorobotuki elinde koyo konyorekana nga na koleta mangana ya aimukere kitambo kirekenene abana bade Rigase Kinyoro Kya Nyankongo yogotoka sub location ya Iteresi meye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii Eliana Igongoro kwa Dipon Asanya.
kuboligwa nigo kwarurwe gocheso munyakiro gobekyombe KBC elasta setekone kwaneke bunango esokera sobunge na gukwanira igoro na seki kimashini cyo kubaliki haba kichukura chitari gukora imirimo waya no kuboligwa ku mwanasiasa korwa se kaunti ya Nyamira Victor Swanyogeto chingake cyo nigo boigo hamo chia serikali anene haso ko tabwato ke bibande byabasaye ase chingake cyo wanete Oligito fatikadi Gisemba norobotirwa senchira yubwikirano. Omwanasiasa oyo korwase kaunti ya Nyamira omowakiri Swanya Victor Ogeto nigo amochiria serikali enene ase ugutabwatuka ebibande ochase abasahe ebyo birabakonye ase okubwata chikura ase obwango intumbire igaiga ntegetu address at the national level tindo chingange kora IBC ego chaka mass registration lakini mbabwati mass production of IDs. Tangu last year IDs kia bana baitu ba registre mbarachi nyora paka bon ngaki barachi ko register muna voters na IDs mbabwati wada tukomanya buna serikali yeye yerangere yero ngie planet ukwana korwa Gisima imeye wodi ya Gisima ebunge ya Kitutu Masaba chingaki chege ikaro amona bana boda igoro yokubasegeta obuya bwokurikiwa punaba kichikura nigoboigo akwanire emechando eyo abwo bakurikia abantu chikura ejo bagenderete gwetera is in the private phone is in the biometric which is official. These are things that are gazetted. So issue kama hiyo tungependa the chairman of IPC watueleze what exactly are they up to? What exactly are they up to? So I think it's a very important issue that must be addressed, and we ask the chairman to take immediate action to tell the Kenyans whether these biometrics are they working or they are not. Because if it's about connectivity, how can a phone be connected here and the actual biometric equipment it's not working? It does not make sense at all. Aiga nigo munyakirogo boda Dominic Babu atebabuna nigo barachikubakwanira abana boda bonsi imeye kaunti ya Nyamira eryo kweneke buna kera oyomo inkubwatare kura na umanyire obuyabu waka ekura Sajina contractor abantu 10,000 across the county the border riders almost 4,500 and something border riders babwati chikura, and that is the mwa mura bakwenda gukora mobilize abantu baitu babwate chikura omweri oye nigo Swanya oyuboigo ororekanire wesokia na kurija obugavana bwa Nyamira nigo aira chinga kecho na gukwanira oburai bwa Nyamira ase atebabuna nigo engaki yaikire amaunchorerio abwenerete ingaki okoegwa more than 75 billion toro kieno ni stadium ya Rosi toro kino cho bisinchiyo amaliogo tayo ingaki ugu explain engakieye abantu baminto particularly vijana bono kabe macho tuare chikadi yechi ekero mwako gocha 2027 mogoja corona ki motumia chikadi yechi gosengaki moroje nonye ninche bolie genteke mokondire muzo moroje ndaisana Hinko reporter Getembe koroiga Gisima eye gotoka imeye bunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira Fatigad Gisemba Semo yabamenye korwa magombo Kitutu Masawe kaunti ya Nyamira igo litukolera lero banyoro bokonye kurwaso mugimenere bwe kaunti yo musike Cherusha mumanye ukwana chingeke cyo musike Cherusha nigene kibana nachikoendera kubwaterana serikali ya Kenya kwanza asogojiwekirania magendro hasegekekiga arabisi Oligitodani Runtiri orobotirwa senchira yobwikirano Gukwano mugasorero hasi gikaro kiaretamo ibikundi biga kurwa chinsemo ao ime ya Kitutu Masaba mwega okoreka seskuru yabomura ya Nyambaria ime ya Magombo Cherusha nigalirira yugucha gokoromokia na kubucha emerobolyo engabuneye okonya hasi gosirio butaka lakini nara ko banisikone ngochikonyara nari ngukwano manganai igoma wande limbera serikali kelikera roronete
unabona tokule matena tebete ngangocha na ni maumera elinde none tibiteti na magana mokontebia aso ese mitandao gingoru tagotiali na batabinga igona renge sabantu bane okogani kwa bantu bane bakoro kuba magombe what inkolinge national school etu bwata yemayo hall eraige kwa gachu ya gachu for a long time tosorore serikali etokorere hall igoko anda gukwana goikambero manya gukwana manganai chinga kecho boigo nigo haburi bamenyi kubeka abarai abisi baria babwata maganio y'abananchi n'amagendero Natalia barai baringete kugotia chinda cyaba banyene akira tukugenda 2027 inurire ryemere mutu abakoreire ebintu binde byose bibekando origere ryo monto peke ya asense mwende okubolia nigo kwabe kwasaba ibolie kolenda abana babo chinga kichiga cy'umutimuko werusa ili kolenda chimbwa cyabo na gusiria chinyomo cy'amapema usarwa ku mwana muiseke na kubatanga kurwasa butumiki wa maliogo yogotindia. Nataka niongee na wale watu ambao wanafanya mchezo, hasa wanafanya mchezo na wasichana wadogo. Asomo yiga ebikundi ao nigo byabwatokerwa chiema nebikundi binde byaboboraka byabwatokerwa chitinga kobakonya kwegendereria nebikundi binde byego chibese kobakonya kwegendereria sobonchoreria unatinga yayi igonda tagotabanga today iga ase magombe what abanyina basirate widows Nkurubu terika taseni kia gatembe korega magombo imea tutuma sabasi kaunti ya Nyamira litera nengoro kwa Daniel Untiri kubuligwa nigo kwa rwirwe huchia sumu getutu kwene kibunango esokyale na gochora omurai oko no kubuligwa ku Women Rep kaunti yo Muske Cherusha Mumanyi gukwana chinga kicho Cherusha nigene kiribuna okubakekana kuregati asumu getutu na kikwairere no nyatanya gochorwa asekero kyobo seneta kosobo gavana we kaunti yo chinga kicho Cherusha nigakwanira higoro yegetange kireri irachibeta ase kaunti yo anobu yakubwate guchia somomenyi we kaunti ya Nyamira olikitofati Disemba norobotira senjira yobwikira Siasa chobugavana bwa Nyamira kurase enyumba y'omugetutu nigo chaenekiwa asomuske Cherusha Mumanyi atebire buna asekero gekyo nigo engakiya ikire omugetutu abwenerede uchamo na gutariramo asokorya oburai itwaje kanyara since devolution itwaje kanyara mugavana na ndiro daiga igo tutianere na kentonge yakanyara wotse itabo getutu lakini tagatemba kwanire kwani barote ngantu tora bariri miaka yonsi ntogo ikamwako ndetongainie iko kana kwanire ne corona na kwanire abantu baminta manyinga sa kusaraguga nabatoko tokorrekana mna tora bamoga aiga boigo niga bwatoka obosemia uchase abana inchi buna ekero kyobochorio bonene boraike nerbuya omurai oyora chikochorwa kera oyomo achorwe kubwatikana nemiremo eriabeire gagwikirania ase boigo aira chinga kiechi na wiyakera ekoko ase kerogo kyobugavana kakiti montiga na asabire inu monsabere tosuke na inwe na mimi siku moja tororo gusentolete ng'ani gocha seitoga Mose kwanja tomuvugotia inyole kiruge kurukyomugaga na bwa Nyamira. I want to assure you ndio mtakuja kujua na women can work and they can work better. Chingaki echecho nigo omuske Cherusha Mumanyi akwana ajaiga igoro yegetange kereri ekyo kebwenderete gweta imeye kaunti ya Nyamira egetange kereri mna moko ngona gukwana kera rituko kerikera kigo ikabatoe ekare twagekwanire nandi batwakikisha irengero lakini goikatonya gukirigera ringa alisimwata gatengo kebeka more tango torore kebeke gazeti notice toisaneke lakini asati now twagekwanire muntogoro naije nana ari goikonya ari bandi bakurigera
tise ko katokolia maisi bakabantu bakumingo mukungo yo toitari erinde bintu biri bibekwa igo gatanga kerige gota ninde no bomaena nonya neri toka rieito koikari wa igari gitia ka Mombasa tinyanya teito tingeni teito etaya ito igo tiragenda ari nari toranyore tiko ba quality akara tiko ba exported. Inko ripota Getembe kuraiga skuru ya sekondari ya Bamura ya Nyambaria ye gutuka imenye wodi ya Magombo bunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira. Njefa Tigad Gisemba. Ikiunga chigo soli hokoboli wanigo kwa ruerego chia sabarai weneke bunango esoke bale nago sira abasai hanena soko basigeta nebiego byabo okono kuboli korwa somwana siasa korwa se ewodi ya Masige West Ambrose asa tebiruna inarenchereje moyo kweneke buna abasai ngwekini bale hebiego byabo chingeke cho nige nekibune kangaye yenene no kweneke bunango sigeta abasai hasugo kinya ebiego byabo mulikecho iribati kopi roboturwa senchira yobwekira ase omorobeli bogosira abasae we kombe kya Omache Cup ime ya Bobas constituency nigo urwaneria wekero kyo obo wardrep umanyekanite buna Omache Ambrose atabire buna nachukunyara kabaga usira kwa abasabo Ambrose Omache na abwate amaya amange asa abantu ba Masige ward wochakira ase abasaye manyete mangana munarenge Masige West ya mumbanyete muzaria ntuwa bwate nona barayi baitu bari gutura bari gura mapaka abasikari bakara mapaka abagami ntuto karuranga tiri bagali giya noko chaka igeze ke Rwanda tokonya nibirengera gakintu aikonya netibirengali ebi obosari bwito mbere netize Bwana zinge njote dira no chimari ko genda lakini nturi ko baire ko ramasabo mbwati abasabo mbwate abandi bagonya ko muri ngaki ngabona banza beire na nayo babasabire mwanje tamazabayo nande bona abantu baito tikatutebega ekere tuarorire borabo nande tiakoira nege zuntene bose bamagaki mbarenge bako genda mutu ezobera bubore mwanje to kwenda ezobera bubore nande bona abantu baito bekaneza onenari bekaneza orema onenari okora amasabo mbarenge bakoranza beranga gaki aito okora namaya mbarenga obasabire abarai ao kobwaterana nere gokinia Masige West esingencho tobwate tuarorire borabo abantu baito bari no gusaba mwasaba gokiyo borabo gesibore umupira otwachagete kare ntumenyete tuarore nande kiganga yeto yarenge yowe kora ki abantu baito borabo ekekora ntu ategeto obosari boke ngakimbo kerebu akeire nande bona tokosaba abantu bari bande bari maiga batora kida barabara tukende kira ogekera tokonye elinde ne mutule turuga gatogenda uchigo Linet Wochere kurwase ABC yo kurwania obokurumi meya county ya Kisii nigatebire buna abasae mbatagete ko nyako bakurwa bakwerwa sese yo kurwania obokurumi kogenda mochore abagambi batabwati obokurumi ekiagera chifu gento giato chandire ensete ya Kenya n'obokurumi toligie njira yo okora obokurumi Kenya yere ensere ntenengu Chief Rashid nayo okoboko murubeli oyo iga ase ko basaba abarayibande okora bo ase nsemo yo gukinia base gushikora toburayi boroborkeranu kuna vijana wakiweko mahali wanafanya vitu na wanaelekezwa vizuri tunapata inchi ambayo iko na mwelekeo ngolibotere Getembe kurwa sensemo ya Nyachenge imere ya Bobas constituency amalisa na Gilbert Kobi
na gwikiraga bumoncho murigereria nongo ikero mwelio bwa mangana mayeye kiunga chinsenye chiabo nutko kurendo muruberi obwengambo ya Gatembe nigo gendete asebire bikibire mutwe ninchikoirana hasenchira yoko gokoretero muruberi yo literani sera sinyakundi asense milimo nyerelio nigaringe Vanessa Nyabuke na gusabire tuskare. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekoira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheralyo yamagenderero asamatukabulisyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino ase omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwanirira bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kyamamogusie. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwige bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwige bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwige bali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwige bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kochasi bali bonse baraganye kwigera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi
principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'ububundi asa mangane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natatebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi kuchako tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga ose obakirisi nyugutara sinamba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyorero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Karibu na ndo mwancho mwaligerere haso murobero bwengambo ya Getembe anena se tugende tukwanira hamangana harengete abasa nabayigo omurobero utukukade nabayigo bona se kinga kikiganigo turakigo swa siasa bunenchero yemo yogukwanira amangana harengete ense ya Kenya singincho yebiro ngende ye mase yemo kwikasa bageni baito beri tukulia lero yesi ngichasule nyatichi naye ngochakira uliole ekirogo kyobugimenrep na kinkori muroberi kyogwate bona nkori gekero kyobumanrep imbwate meroberi emenge tete koreta change ase bintu biri bitari akorekana omumanrep aba mega ene bikorekane for instance into bwate chibesa chiangafu chiabangi nababwenete kwego ono like tindaro chikwene no senchera yekene tete ngegwekero geke ngeni shwa bangina chingongo chonsi chiagusi banyore chibese cho asenchereta keiru alafu ntobwata amangana ya education go support education support needs of girl child na boy child ngora mangana mayangonchorerie ebintu biriko nyoro bitara korekana ayuna rombwata manchurike akora ntoroche amache yorora bisina gende twikirani mirubiriende neririye bunaye anene nyatichi urachi gotenena bosubu mwananchi wi county ya Kisii omotena neke na korete kutatiga machi chipara ni mirubiriende emerobende tete gukora noko link up n'abantu nintete gutwara abasani kurusiko omanyete bagoteba your network is your net worth. Warontegete link up na chi investors korusiko. Yes. Ndete bintu biri bitanya wikase Kisii yeito. For instance, ntobwate avocado nerenke koro kuhasa avocado. Link up manye iko chigari chinse chisiko wune kwekare ega avocado yako karaga sini gakonu uchibasa chire igoro. Nyore chi seedlings echu chi avocado ngena nembe chigweta weta abangi nabasimeke elinde tubaligerie market guchisiko chichiko bakonya. Yes. Egento kende integete ndete for instance buna bono abali mumbaro bari gukwana ase event getenga mbanya konyora pads sanitary towel neri umwana mate sanitary towel eyu without yero umwana kratanye bwati buno mwana omwiseko nabakogosa kwende skuru noena matuka 3 wono ntegete ni shwe like sanitary towels echu chekere kero mwana chingongo chetu kyonse kyagusi nebinto binde. Okay.
Yes, umuske waro. Ulenega ngayo kuligekirgo kibwemsie. Yeah. Na ralia ya ora chikwenekeri umwananchi. Je buna just for gwaro. Uyungo bole kiro kibwemsie kurupas chache. Nimbate gangen ne kuchisa abantu bane. More especially the youths and the old age. Abantu aba twarare nkaki nyinge. Ewatigire maiga sana more especially the youths. Omurabeta bange bachire chiskuru basomire bia. Bachire iskoga mbabwati na ga safe after ba graduating. Yes. Osa omurabange bakire go form 4. Mbabwati en resources chiko bamu chiko graba mu to another level. Chinta te kuburi tangani wono mnande ko na chakre kuburi bugambi obo. Let ko work with these youths. Ndole ngan kuba making de babe abantu bari productive as a community ito. Unabona iga youths mbare bago chabaika ko form 4 was bakora no school baira nakaga ba maybe ba either ba kore inya ba sorry ko sine college ba kore ko sine ko siembe baira nakaga ba sinyo ko kore ba kora kende batabwati kende chinale tre chikos chire ese binyoro bito so was what they around yin ko target these youths especially na biretre chi program ne chia salon ichina almost ya ngongo korande wodi anengima abwisa abaise kabake nabangina ne vijana abamura mbatage tetiororo nande ba benefit mono. Not only that nimbe atechi program cha driving schools ichina bekire wodi anengima bone kabunango kwa naiga abantu bane bari na mugoko monabo kiaga na very na target ribono iga ina korte last yenge birongo abantu enrollment yarenge over 200 and all these people wanyale ko kutora driving license. Out of this driving license kyumonto ko renge kira chego kwa pen which motoga panta for one kusoka bari skoga bagorita kusini chigari cyabo barundi ngoenda bari skoga banyore no matatu sector bari kororo banyora mabere marogoba konyora bara abantu babwate private cars chigari chinge chawao wande bari kororo umuntu at the end of the day iras maso na mabere nyumba iga inere nchire yamo yo ko eradicate poverty as a youth baito na abantu bari ba less fortunate bataranda ke wango kenene kiyo kichisemi wetani abo nintete ko sector ya agriculture tete ko chakorigi investors bache basomya abantu abaito experts in agriculture ama chinde muri chito round yechiri chimbe tuatumira moyo for a long time mpaka chi mekonde itobono teri it's less productive tato chakorigi those investors abantu amategoriye keremo bache basomya abantu baito abangana baito ngakiro chimutuga banyore nkonyora tore tuwa food security rene donge so nkoswande kirase ichiskuru chito nango chikoboli obugambi oboiga tate ko make sure at least nkonyora tore equitable distribution of resources maybe go chiskuru chito okonyora bono no mugambi origeti across the school go sene ECD class asigeta samo ebine bintu tate kwenda ko chiko control tate ko make sure e ward ya nengima konyora tore ECD classes all over if ECD class already nerororo na kyoko input kyoko be kororo to kete to standard hivi bintu bindebire so all those nkucha ko making sure unango bako ngobogambi obo chindate kwenda mpe servant yabo make sure nga na basukuri kuri level bari bono ko chi level yende ebinyoro bito gali bono yoboga ekento kekero kekonga chimono kuri yobogambi obo abantu baito abwente kotara chipara chibwente ko bachindonge para road network itere mbe kabisa ndobwati para kabisa ne para no nyedio kwa romo msina abwente konyo tichora para yereire takitwa magotebunga this financial year para ketinja etubesa but at the end of that financial year we are not achieving anything we have marketplaces chito chibwati no chitachi chinene chitaye chine chumo umwe abwente gocha aligi atobeke chitaye chi abantu bakore biashara to even late hours kiagara abantu baito ngurubari chinsa mawa at least those late hours na muntu konya kwa gore no nyomonyo kende kwa sore nyumba wono chi itore ese word eke sometime so it's a lot ya garete ikagaranga soka mu gucha mutuga konye the word yane so
ebinto nebinge ndachi gukora enko batebi nga bangeri bageri imba umusumba obo bantume gali account mbakorera ebinto biri naro biyangira gukorekana bune nchire bwendete musiki gwaro kibesanga yokurusiga so mundu naro gendete kugusira nchitinigo ba finance na muntu onde bono iga ebintu byonse ngokora through my business je no mwana biashara nakorera biashara for a long time nando muntu kwebanga kiro muntu we settle goals ciao nabo kumanyana kyo ko chief so far in business and those business echikogara na gare ko skike wango na skirega kiagare na soire se community ito nkorete bichi project imne cha driving school na salon. Okay, yesu muske sungura ngicha sole kuligole kergo kyobo msie miro berike yora chigwikirani asawa nanchi igende tan by the way as youths because we are here nkolange team toraiga na basai one yara berengati abasai na ba mambia and twachire kwa nyamambia yangire weka because I remember even when I was in primary school even the time ngakito lebingwere ya moi if you remember nkolange timezo kuiweirwa twakabekira matoke para matoka akabekuna karaba kabekurunga my president ngogaleleki ngwetere so changes chabere from that time to honest. The reason why namu etenelinga karukoleli town inchuna inche ikonko Kitutu Central Ward Kitutu Central nige bwatete town yeto ikatolega kwa ma kuligeli kwa ebinto bitara kolekana like one akarukoleli ya chipara cheito I know abantu abange no ba menyeta okomanyara montaga akombo etarente tia menyetega like kwa nyanga kana no mugeni akumutalera akoli ne pigipigi ebuse ya mwaka you know karo ore town you need to get a clean environment because it's among the town service centers mnabona nyanchwa oikenyanchwa usko uchana kwa nyachira fraud so we want to make it the work of an MCA no you go provide a budget to assembly ye aros richiko ameke richiko na ndali present ya bantu bae so nabokere mochino tenga yaya unabona njibino mu MCA we town let us to mirana na MCA bende chipale chinke che town igachi komeki what we call connectivity chiko connect bonne okonyolera fraud ira connect kusenya getembe connect mata igasi chiefs camp ine pa enke orabekele eli entanganie yeram so you can connect to avoid the gente konga a jam in town like now you see daraja mbili litkuli chiro niko konyora a jam ero baka accident cha toka bangina bapeke mpaka paragati. I think the work of an MC is to take emotion atenga kiaya daraja mbili ya berega tika ekoleki eaga chwe elinda bangina barupara like na congratulations because the president nja abeka 700 million and the government abeka 700 million chibase chuma ite chibekere Kitutu Central as long as you mugava simba rateire echire under Kitutu Central ekere chire under Kitutu Central eine ngombe ya Kitutu Central ngochire kwaga chwe chireri agubona ande sungu nawacha koletere bitina bya because I want to see abantu ba Kitutu Central abana bali batasome bali mota ngati mbasometi umate ntolo tenga mwana utasometi kiro muntu nabwate wisdom apart from what onye to cheat class kya muntu no bwate wisdom ya enable or kwende so I want to see abantu bakadara jambil for example nabokonyoro chinji na chikono Nairobi abantu bali bakuru echikodi chinde lakini let Kitutu Central abantu naona abangina bakosomba maji na bakole kasigali pape percentage chirigoro twas ekorokinga ki engombe ne yabo ekine gendo to kwana ntwa rocho na nyambera gaiga whereby I'm not talking about the MC Kranstengo Karaliga but let me tell you, when even the president Agocha, he must see the MCO sitting. Nero kopera apart from the government aigambo no president kwacha abantu bana magania bona you know you represent your people orwa magania hao kwa igule. And number 2 job employment town iga naona baishimwa abaikaranstega iga nkoro no ni supermarket chira krota naona karo kando okira sigete como kaogete supermarket chire chinyinge chire Kitutu Central. Particularly Kitutu Central, the work of an MC oyo ku represent abantu bae is supposed kana bano muindi amatenga muindi hapa mahali umeka hapa mahali biashara umefungua hii ni ya wenye mindi MC wa hapa nipe nafasi hata 5 kwa yule tagukolina urwanira abantu bao ineregasio mu MC kobera obisi urwane batenga kia ni bwato muntu bwa accounts kwende obeke barasa urangatenga kina toma baka 5 ngabantu bali iganagana iyo ni kazi ya MCA egento kendo bwanto kuligereri in terms yo kumanya abantu what the problem we have seen whereby chipasa chikona in the county government of Kisii but let me ask you this abana bali totorofa uwacha kwa makotenga kero muntu apply pasali omuntu bwato bado bunasungura na ando yasungure pasali akokora maybe emirimo
omwana uri uri ntangaro tobwatise utabwatingina wewe usiringi 3000 gusira 5000 uno mwana usungura usoyo forayo does not make sense because omwana oyo astena ndabwata ojokaraki agochikuruza we look the way buna inje baise kongalibaga first thing no kona data analysis omanya chintakanire ngobwata ase godi yao omanya babora kambale ngobwata ase godi yao kare gwa kora ubabiri omanya kumanya abantu bali babwata isana ngina lakini batali kwenyara mate mbara babwata bibuli bonza lakini bado bibuli batali okaraki batali kwenyara so that ekara okora distribution of resources kwara abachakra for the benefit ini arrange yoka tore empower abantu aba na banya chigasi eri bimo bisa kubyabo igoro do you know why okonyara butajiri bwotekara asibole is because oyo romotaka agukaro motaka gwa taranyara muntu kumubwata okoboko. But if you can empower these people balense na barabara ara change kule nyumba ya marabaga che yeli toboli then we will bring change in the world. And lastly ekaro koligeri leadership nona enkoboli na aligeri nga onyoro mwe misibuna oyo tubwato kudiginyaranga akabe miaka 5 tindo change ya retete omentro yende 5 oyo no mwaka okianda tara make change in the ons ndeto miracle kina ndara ache kokora nona yo berege tembo gosoma news ase miaka 8 tora achieve kendi ayua miracle kyora achikomeke kuchibusio so that's why naligeri nga abantu ekere bakolera wakati watu wanapiga kelele na huku you are able to help them you come out reason why ngo lewe msemeni ngaki onya sa onkiri asina ikire abange mbama yete sina runa asina ikire and am able kokonya abantu abakitu to central let him come out timbas komenya bia paroba chandegete onye to gokuto kuna barabu when you are a good leader you become a good servant that if you die with your people omanyenga kwa barwanirete mpake daika yo mwerio nanya sa karago cyo bondo boigore karago toko barabu bato muske sungura yes twakarre kugo sire byombe kanisa ibesanga yukurusi nabonara kwa boli yes kwa boli mweshimi wa Jasper egende ketanti gambate kuna kitu inaitwa neema na ndipo tamengo atebu kunyiro muntu ngorate misa bawatenga kare kuibori tunyasana kataki asogotara na asoko na maite what do I mean ekara wotorole kanisa naona bango toka bale kanisa ondi bwensi naona ngwa ndole kanisa number 1 ekara osire kanisa is because okwenyora asikwa rule there is what we call even 10% kanisa endurance wabone jesungura ngwikanara kesabu nga asomo shara na nkanyora na kaka omoke nkanyoraga na nyora chintakana chichichandikete because I understand jina kinete kinde ntakana I'm a total orphan and I know what orphans ba wetera by the Cyrus na karado kurara nyumba umuntu chiko konga kumbe nesese yaita kwa bono umuntu chache kokokonya kumbe nesese yakora kiyagata okurara njira kwanywa machi kwara so I feel the pain yechintakana ya ba wetera so that's why akonyanga kiriege kenkonyora nje by the telinga usimbo achi asinyinge ogwekara kali I'm a businessman no yakwana apart from working in Gatembe TV I'm a businessman a very serious one I'm very young but wangoli pia ngane kura batainde butambi enseye ogwe karakali out of kalikana nkonyoro kuboshara na kobo biasa buli bwana ngo karabo kaigo na rusigeke na ira jintakana na rusigeke na ira buraka na rusigeke na asira olio tageta bokonyi kurwase even chikanisa I don't miss any church so chibasiro cha senkuruzi nyasawa konkonya asante sana Yesu mwanjumo likerele honoroche nigo togendete no murubiri bw'ingambo ya Gatembe ane nase togendete ukwanira amangana lengeta basaye na bigo murubiri tukokade na bigo amangana siasa hime yorongoro gusi na bigo ensi ya Kenya asubwamo na bigo ranyal ko kesi myago gwetera se nambe yerega bwa screen na bigo tome ujumbe yangu gwetera se nambe yo na bigo swali Facebook Gatembe TV hotome libuli lyago bunenchire yemo yokwene kibuna no chikonyora rijibo umusikinyanga ngicha sore mulene ganga yokurigekero kyobwe msiye naralia ya neno rachi kuleta monjeri asante sana eganga ya gerete nene kurigekero kyobwe msiye delinga naro leche nga gasia mwe msiye agochorerwa taranya koromete keriko korwa tukuchakera gasia na mwe msiye no krosia machiko aba msiye mwe msione kubati ande bikabya ya county assembly gali tararosi chiko liko konyo muntu ituko kumunya tieko ine gasi ntangane gasi akabere no ko representation ko represent abantu bae samaendro na sebintu binde so tuchaga samaendro number 1 egodi ito ya ira ne mega for long time like una bono sa ito se kuligeria maendro no nyo muntu ke otawatia maiso akororanga mwemsio itabwate partiality amandra yamo manda akonya kola nsema yamo nsemende atikete kiroko choro mwemsie okumake sure nga
chinsemo chionsi chabere taken care of rogoro mate moino na moinende onye gokora oro chipare ibere mate chipare ibere moino chipare ibere moino chipare ibere na ngo na abana bali ubwate nyomba kiro kubeke nyama igoro onye mitoli ibere bakoria egento kende abasa baitu balire for long time amangana empowerment na amangana echigas msikie nyanga ninko na jasi nini elinde nyalingo bata esimirega. Asante sana. Yes. Hello Getembe TV. Yes, ngoyo. Ninko iwete kabisa. Nkayugwa kakuru. Oh, yes. Yes, yes. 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 Asante sana. Yes. Yes. Liswaliri na sole nyatichi. Na kiora chi kweneki wuna chibesa chiangafu. Ngutume katira soko makonya omungi na we county ya Kisii. Chibesa chiangafu bono muna chigocha. Inche nkorangiria abangina. Nabarangiri byombe naenda ngwetere ward. Ward nanyorere ikana inde bono nchiko nyora record. Yabangina bare ward. Ward weta. Una Kisii county to bwate chi ward around 47 iga. Bono ngweta kere ward. Yes. Wetero mwemse ngmanya bangina mbalenga baro. Naende chi ward echimanye ese byombebi. Abangina mbalenga bachandegete. Bare need alafu bono kuruga muntu ari representative chi ward yechu weta bono muna chibesa chiangafu chigocha ngweni sure equal distribution of that ngaf money across the wards Kisii county yantari bono okwena na mataratari bono konyora bono muman rep bono akwena na maybe kwanyoro ina ndebonchari otigira sande bono like kucha kweni sure equal distribution of this ngaf money across the wards in Kisii county. Kuna kingo cha okora. Yes. This word indendira bodi. Yes, no ndine kyoranya ali gukwa nikibura yubi ya hane na bokoreto bomo. Gucha kwena kyobura yubi ya bokoreto bomo aso gokorega sibuneta keiru. For instance, ko work buyana barayibande ko basika. Bari for example no mo governor, aba MP bane, aba MCA, ngini shwentu bwate good relationship na barabu. Dubuato molebe no bomo na barabu. Elinde ya naba consult in case of anything. Okay. For instance, bono, turigere ribuna gari asinaro gari kwerende Kenyenya. Omosbati oyo makwete wetero bokorero bobenya gitari. Bono ngento buneko for instance, muno mo woman rep orio itata keiru achebusia agikerige kurueku akwanere. Muno woman rep bono inchengo chakoba gukwana ko voice ya women in my county. Gukwana kende gyonsi gukwana ekerekia kerikere kebena kwana nakeme abango cha okora hivi. Okay. Yesu musikenyanga naye asole twarenge. Yes. Asante sana.
nandete kweresa egankerene yagerete ngasoaso oborai bwa MCA. Yes. Intuna ikoyona ikire kweresa kelinga empowerment ya basae abangina na bagaka. Ekire ngigente kerene kebirwe for long time. Na for example basae bahebirwe sechigas ne se biashara. Enega sio murai no MCA kuensura kia basae bae bako empowered ende banya kuitegemea. Yes. Ekikimnenji kiagere sai na soire binyorime na cha kulikia basae sibale. Lakini kulikia basae na cha kupata na basae na sempira kwa support talent ya basae. Ekire ntana tangani getangani. Ekintu kya kabiri abasae na cha kiriko basomi. Nimbwade initiative ekorokwa one house one graduate. Yes. Every house getwa graduate. Wetre se initiative you go ensure basae omuntu nde umwana ukimwana family to graduate. Asome engo bwate soma injibe ko manyene ni bwate school ye ko somichi accountant na che magana computer na mo presira abana kure egodiane ko basome ata discounted rate ko nisho ngaba saiba basombire na ba 50% kure egodiane ngo ba ko soma accounting na soma magana yande na bali bakwanda siko somichi school chindi ngao go make sure na ba support wetira seme chango na so weso yane ikintu kende endoje bitara getara kurubia nendende kya agerete so sobora yo njemna fora enkelinga bono abara baito webiri bintu biribire ini important asaba abayibuli baito uno bolemi webiru squeeze ba MCA mbali kuri eri bolemi asaba ntaba na barolenki abantu bali balenkalia ikawuna kibakanya basimeke chiafukado na kibakanya basimeke amatoka amaya are improved ebintu bune ebyo bayebire chibreed chingi yache chingombe chibreed chingi yache chingoko na kibakora ebintu ebyo abagate ibintu yakabere ibintu kyo angeke muiso a network mu MCA wikotwale network ye asaba abantu bali bagonchukana ine yera gokonya konyora no musaye gas era gokonya konyora nonye ebintu binde buna chibese kira gokonye apart from tiro kwewa kira gokonya gukora ebintu mwawo kwari ene igangende ibintu byo byabere muna saye nyati kword amura itwa chorete obiria magana ya amaje ebitacho. Yes. Ebitache binge minako byo konyora bire nyati ko word bibiru bona bangene bakuchama chama chafu. That's what I will take care of. Okay. Ikintu kyo moiso. Yes. Ko garabande no jiri bagali abandi bategeka kwane ikintu kyo moiso tekere ko kuliye muna nje no musae no kwenisho nga chibesa chiri chibe kire word na sai allocation to konyora oje word kurate national government kiro over 27 million chibese chiabe kintu proper use oyene pare koroswa pare rosiwe ebwata makarabati pare rosiwe ebwata drainage pare rosiwe ebwata morum ekine kebolete onye na amacha koroswa chi water point chibekwe asabantu bonso banyore ende chitangi chibekwe chinene kiranya kuri. Okay. Onye ne chinyagita chikoroswa ajina kita chirosu onye vira space city birosu at least every part of the world kile chikumna jeme ntikira almost over 11 chirosu chibe kubira space city ne bintu binde bingi tanya kukwana kayo kwa yachinsa. Okay. Igoni bwata marenga maya sabanta banyateko nene kuba promisinga igasi nimba kolere umuro no mungaini yale umuro na bakonya kolere gas kibarangeri baga lyo kolere gas 2027. Asante sana musiki mukayangi chasole ole ne kanga yokuliye kirugo kyo MCA anene nararia ya orachikoleta arachikoba mageni kujasa bananji mbia mona siri swali ya mbona takoteba nkoro ku Amos Gekonge onsongo ule wajite ku mwandu kamukaya no mu MCA unyati ku ward. Okay. Abantu bamintu buli monte kadete kunya ku ward nchena alitigiro in 2022. That was my first attempt. Nataka kushukuru kwanza sana mwangate support ni richi akete, but I believe this time around nyasango bakuna richi nkoro mwangi mireme yankoria. Yes. So ndike Tanganyika, I want to promise abantu to nyakwe warding it is the first time nyakwe ward muri utwara umu MCA okuba representation elia muganetie, and like now tuwatu umu MCA naone sauti ndwanye kujeigwa kurwa so office up to date.
Representation it means uwakisha bantu ase county kuyagera ukoira amaganio y'abantu bao ase county government. Yes. By so doing that, it means kuikatutwara ndekunga public participation each and every year. I will have to make sure that we public participation abantu across the world so that they can be able to know mechado kimobwate kera is application igeregerenga kwenda say county government cross on budget na manya ninkobeka in each and every application. The point ya kabere I will ensure nga chipara chitu chons chiarasu up to standard. Yes. And like now toward our area MCH para chinyinge ichiko sub standard barabara mingi ichitigere nchera. An example tuwade pale koru Gomba eko Gomba eko Kyore Gomba Matongo Road. Hiyo ni barabara ambayo imewekwa kwa budget mara 2 ya Rosi. Lakini tuko na bwana ile pale yu etigere nchira. Tiko tabu kama 70 wika. E pale yu tepo drone karavati. As we speak mnembulere nyinge ambure gutwa muko ponsi pi uchire mugondo usali chibandu cia abantu bagomba ponsi pi ko wono nchara bagukore mwako gocha. That means I have to correct that mess ya koru na wa area MCA. A point ya kabera I want to talk about mnabona example mangana street writing. I wonder budget dikia kwa sose county government korukiore moyo na ali soko mjinga. Yes. Paka embassy ine pare yemo street ya jibe giresta. Yani you just count 1 2 3. So mindonga mnebyo mbitegere koru inchire bonte boronge. Ndingena tate kukwana. Ntubwata mangana ya location. Aba MCA this county government ora basoete mbaro sti lichiko. Yes. Wakatabanga kire ward ebende kutwara ward based development funds chibes chokolata magandase ward. Chiabende kwa 39 million initially, later bakaba complying the governor obutuirenke chiatige 27 million. This 27 million kiro wake sabu moralia it's 135 million in 5 years. Igoni ndege dege je wika 2027 yabantu itabanya kwa ward muboro mu MC mu abege office. Na kia tumegete GBS echikubunga 135 million in 5 years. For me, I want to promise it will be equal across the constituency, the ward. Igere GBS to ikaransa every year to arose budget na bantu baito bantu bane bali bakuchukanga chikura. Bali bangage chikura the bosses. Rinde kere supplication yamanga 27 million in our supplication in tubuna ba 90. Inumna ba 90 bonchukanga chikura. Ni numogo ntebi ni kingu chikubakora in each and every supplication. So the kitu arosire budget ko ganda kwa maana ni mubwate share ino out of the 27 million chigo jaradia chigo jase ward. Igona kita tete abantu betunga I will work hand in hand na inwe asense moyo koraki yokora magandra. And I want to promise amangana health facilities is very important. Muna bono I want to say ndubwate facility dispensary kurunga kiyoga dispensary. Yagajdu musikemu maima since 2013. Yes. Before the county government bakarero none rangija na wako kuri no mu jumba nyero studio lengo za yore senator Richard Monyonka bakarero eko the facility ejikaba developed because county government up to date none rangija wako. We have a dispensary in Bunyagatensa location whereby abanyagitali bako so saa 3 chiamambi and then saa 9 chiamara goba bachire bona iga umuntu no ruara none liyo ndiyo in that facility toko none pana none sila piyo mwana to liberia. Such kind of things I will ensure work with the county government to ensure facility yi abere improved ya very well equipped so that abantu baito kaliki panyore services chire chindonge ase kwende eswe ward ito in terms of health facilities. Okay. Yesu muske hamusi yesingisha se mwemi aino murai wabasai anene ejine chinga kyumugusi arege no gorai wabasai mbya mwana nyakundi munanje mwemi yoyoro mo raibo basae abongo beka ngutie ka ukwana nga ingaki yaikire bontora igene uraibo basae ekiagera kuruma ga twatiekire koranga nga kyuburai wabagaka abo abande barura maino bakolire aotana abana abagekaratiga bagaka barabakwanira lakini twanyole nga ukwana kwabo nkoli gotoire stokoraki tokwenda buya igobona igana ngotanga abasaye kuguna chindu guchana bashimi wagaiga the likes of Sungura, likes of Jasper bakwanega batete birogebi ne birogebi sikuligereri nyakundi nga account ya ito ya Kisi inchakera aba MCA baito aba balegetia bande wasundukire muna bono litukulia nkyo chitalikisa no ibere ntubwate interview yokoru yaba ali mba ICD2
na ECD3 nto wende kumanyanga kurwe ward yago ayemuno mu MCA uikaranse assembly ingi kwairu no bwata abantu bacho kwairu kiagara nto igoti chinkuma isikoga mbale bago sa 50 bale salt listed baya basa bago sa 50 bamakoraki bamakogwe biro gibi ayemuno mu MCA ekere gocho wika interview yalire abantu bayirwa amabaga ngoko bwitole ngaki ngwaetwa amabaga atatu mwalimu kikwaligete munyagitali kikwaligete iko abantu baralire assembly yetu nande abanga onye toli gotera liugigete magenda toli gocha munabona ngwane nje muna youth leader ase kwende ward yane chipara chirobogete nga ward epara nchiri chiare mu chiri kire gokonyora umugabana no ali no MCA no bale mbarambale post ebekire lakini chipare ichunya kundi boni gango tali bogetenga epara mune yere kurumugu connect ward chaki ebutogete boniga chipara chinde chiri weteka ikobo no gocha kotutuba maiso nga gento getengi akoreriko lakini implementation na komberenda chipare chimwarosiri ekyunkeyo boniga bisimambire biko kunyo ebinde kemo kyarosi kwensa mogete gyatiwo anene gento gikondo manyakundi nginyo lichibasa lichiri county chasoka na abantu bakuruch form chiri na ba MCA okonyoranga ese ward obunyoromboro okonyora kinyorogete ngocha baramo kwanyore form ye kinyorogete ebisire abantu bekinyo nabo bakora ya guchi form file ye ebisire ba guchi form dirichatiga irenkeiko file ya kinyorogete ekesomo MCA ari koru na lyokoraki na lyegotuka abantu barana muna ali umugo ward yana abantu bakwarana nyakundi ikongi ngoteba obura iboro ni oboro bobe ingiye kogera etokorana muntu litayire korubu alimu obaire director ya obu alimu ganati okolire kurwe bosonga ochirenka gali orosiri chibesa oibire chibesa ongainira abasaye gali ongainira abangina ogoseru nkoro nandi twamutenda ekerogo kende eyo etali buya ingego tukuligire lyatuli lyabasaya abasokire no musaye wechogete kabisa iyo muna youth leader ngwa advice ya abasaya baminta abasokire ko bulibiro inje nkobulika ngoligere ninga kisungura twatali enere ni maete sungura tali nkondi ni maete just tali nkondi ni maete nyalebe ne nkondi aliga na ninje ngotinena mbe voice ya youth ninje ngotinena mbe voice ya county mbatabe yaya oyo mbuyali mabinko boligabo korangana nabara yabasaye mbaro bachorire ikiranira amagendo anene mbale baikiranire na mbale bataraikerane inki yakogera abasaye mbaro okonyora umeto umuntu munasunguraga tali nati ngonya komoninde sungura obwatire besa nando nyolde kaliaga kakonya konyora ngonya wetale birisi mega ekanisa okonya gokonya iga kyake umusaye naro koruina ni gosoko kurwandonsi ugo ikagali onyore bobeso obwa mutantani era yatuma igoro okonyora bona munabone atukwana iga akale gosine mebegani ime bono tumera igoro no bosemia mboro okonyora umuntu akonyora nga social life nekero okonyora nga kwanyorira bobesa bokeigo wakini gali kiro igoro nanu munaro okonyora bobesa bokeigo kwanyona lyao keiki ega ekero lekuruse gali iga banta ababere mbaro Dulikotana ekere yuko 2027 into chora abasaye bonsi baikirani ekina yakogera boni wena there is one term two term ingiyakogera chislogan ni chironya kundi obora ibwabero obonyaka bwabero obuchafu bogoteuna wewe maliza uende nyumbani utimo kepi wewe endelea umefanya vizuri iko two term esibali bakolire buya abasaye ababigitwe birogo bagochikwera niwo one time esaba sayaba baetwe kerogo bakolira obunyaka bakolira obutwambu bachakire ebintu ebibe anene ase county okay isumunju muligele honoriete agunigo togendete no morobero bwengambo ya getembe tanyoro umutima komoke tukirana ntogenswe ase ntunda yo mwelio kabisa.
omurayi omukuru bw'ensi ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekwira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengereryo eliokolenta amoncheryo y'amagenderero asa amatuka-busyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asa omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwanirira bw'ekerugo ky'oburayi bw'ense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwakugocha elio aire obubalimo bwaye alya sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Karibuni ndo mwancho mworigereria hase ntunda ya umweru kabisa ya umurobirega wengambo ya getemba singa kechiga nigonda chiko iribaga anene gochia sabarai anene batokwanire ali buyo umwerio anene muske sungura. Karibu sana asingana ya umweru. Asante sana. By the way, Gendetani nashukuru sana kwa kazi yenye umefanya mzuri kwa sababu chinza chao kwele nechi nyingi tumekaa hapa sana. Nashukuru sana. Eliakabere entrachi kokora nataka kwa ni mindebere just mentioning for the benefit you mwananchi Kitutu Central no msui karanzete because injibna nansungura no maybe duke na bantu bayenko muikera bale town yebna toliga twasokire saa 5:30 tosoka eskali negesuntekero meaning that town etaite street lights no yateba ara rochonyo mweshima ka kwa na ekyo lakini tuna tosoka kujisikeka na ngosoka tole egesuntekero hiyo ni kazi ya mzie kwa ile emotion gali egento kende. In fact mwaro chinole abantu Nairobi umuntu akonyora uchwetera randabotiga buna gwere akaraswa mwaro chuna akwete onya teli CCTV yarengo na yago chakabega asia kokoraki komanyanga ningokoraki ningomuita. So we want also the county government of Kisii through GMC una town hakuna je gutwa chiwochman botamengo batende tigato twara CCTV chikonyara koba chikokonya abantu because that's the work of the communication team yo mugabana Simbarati. And lastly, again, tokena kwa ne ya mache no yateba tobwata mache na ya wasco chinyumba nyingi njibwata mache akubeka the work of the MCA no kokonya abantu baye abaguli no ne chikwende abaguli chipipe abekera mache umuntu bwaka ne birikira mutini. I want ko te abantu back to center kana gokoranga. I believe the reason why you choose young minds is because of the focusing and because of the education area abantu banyo because ibintu bikwana with digital aba MCA bange barona abantu barobogambi mbasome analog eri enkoro 84 roji yaje tole CPC boni. What I'm saying, tiga mochora para ibara bake babwato bongo mwa na mo biru bakole. And lastly, keroko choro muraiga is not about money. It is about service delivered to the people. Abantu bali bajiro monta ocho ko babwa chibesa. Even no akora no nechikura. Na bana chikwa chikwa umuntu imukwando gora chikura. Abantu baminto ekero umuntu okukurusko kwache kwaka Kitutu Central wachorera abantu bakitutu Central murayo mube abantu bakitutu Central batigara bakora kipakumia iga abantu bakitutu Central echorero murayo ino uri mutagete for the benefit ya future ane bandi yaramaya ane basabe kure no 2027 ninga monko nyama restaurant ramu nainu yale ambao tumefanya na mali tunaelekea. Asanteni sana. Okay, Yesu msikinyanga.
Asante sana Moralia. Se gambe twatore gambe ngia. Nche sabantu bana banyetieko nche muno mweshimi weno ugoja 2027 foranyanga nimbwata magana mayasi simole na bategereire mwantebiri nga abantu banyetieko batagete amaendero mandira ina promise nga konyore gasi kubande mwantebiri nga murayo legeti abaibete na batebiri nga kinkore ke bishande binde biyons mwantebiri nga abantu banyetieko bategete chitaya kirasi de chitaya kyogo chitaya kanyimbo tanya kyogiro chitaya nyamurenyo around abantu de chitaya inda bangina bakora biasara bakabatuko nabaigure onye mwemisi tere okora ninde tayari kokora gasi mwandera abantu banyetiye konto bwati chiro se word chance ipi ete konto bwati no yechira bangina bakora biasara go promise onye murayo tobe gete trama yende kinga bangina mbate gete kyo amuya nindireri mwantebiri abana baitu batite basome kibasa lisi Kristo kwe uno boli botatu nenda abantu bakwe bo besobwe abantu ali bamanyire no MCA na ba promise nga kina wegasi kipasa liye kinto kirubusa to chimento enswe nga twaro ziri chiko kipasa kirubusano kirubukumi kibasira akonyo mwananchi ende mwana abata natale simole mwantebiri nga ebirasi bya ICT bitakere bingese ward na abaigure onye mwe misiolo geti tari ko nyaragasi ni medere nkumwere na ba promise nga ngochi kinanyoli baga ntobeke birasi kira school enyete ko ward etwale birasi bire sufficient abana baito basome n'abalimu tolika abalimu bachetororo bagakonya abana baito because foundation ya school nero ere important ngendo kende emwante biringa baraito ko chora abakwe babasaye chitalent cha basaye na ba promise I will be there na chakire sai ne mipira na chakire ne je sports nimba ni shwenga bono uchakira ujimotwe kitalent ninjirende na inde abasaye nimba bwatanie ko ni shwenga na inole chi potential chino na chibike into proper use abantu baito na atali smole bante biram amagana ye biashara mutegeto murayo kubakonya na town ya na into tutwale kende in fact nyate ko ward ne into le town ya number 1 ede ko ward kuru chibuko bantu bali kiru ede ko na ko abantu le county bargo simba toboka ba msio to achorire mna to achorire tanya kuli control ayomo tika no county yoka town ya oka no nye kuli no nye se petrol station ta enyo kuli kono muntu ai beta abantu baito piba expecting abantu baito irwanire kasi umurai no gutwara network uri chigasi biasara bire taunia abantu bonsi pi onshunga abantu baho baswera segiti no biashara taunia mabagana ara gutuka ye yo gukore biashara ukuri abantu baho balente taunia iga ende bakore biashara bairwanire abantu bairende n'ibintu binde binge ji project chinyinge sana asante sana nindi tayari murono mure mware ento yo kanko basaba mbwatesi nje ni moment no kurukwa fora nyanga muntu mororo usabiro ko boko be asante sana Yesu musikamusi mbiamono na nda sedibaga ndete ko teba ngabantu bayiminto abantu bane banyakwe ward mondigreti nanjuro nabaligiriga tedada nga ncheti ndikuri bolimo ndibokuma especially no meno bo wanza sana naona ko sabantu baminto gaki around the tutaramu asobomo asingi joko ta monjira nyakwe ward I want to promise that injimoko ngiro kyo bo MC ni madeko ngamore amangana ya baga ka civil servant baso ba kuri chigasi ba ritayire tafadhali baberenga abanyakore byo bako injege ndude kurigereria na basaye ba ko school bare sikota ba tegas tobeke ibarua bakore starting from my office edojo chaka na basaye and like now mnabarono you are busy abeta ba office ngendo kedia kabere that will be transparent and accountable for every coin yo mwana inje ujase wodi nyakwe wodi ngendo kedia kabere moroje nyakubarwanira ndenje sinkonyara with small resources nabone jidaje bingi binya kurubya magogo na maju na duimbre nyinge moji nje nyakubarwanira nyakoriki kora kebisha magogo inabe kama daraja magogo munya gutambukira I want to promise moko ngalibaga chidaje tunya korosya panya route edoje uchichenje tebe kuje chuma na chiza mnyama tukamangi mwara bona mwe paji de jikorosigwa makaraba ditayo omuntu akarosire para obekari karaba dire 1 cm to 2 cm I want to ensure we change that karaba to become karaba tiamane about change chinene edinde none bitwimbe nyakuratera mache anya gweta chidaje igoro ndadote abega abantu baminto banyakwe wodi
nje muno mwana uyu namusike kongo songo nerure mune sadaka ndete mbakonye mwari wanje mumbwatsi 2027 mwangi ikura yaino ni maite na bange pate ne bono kuchakera uchi mutugu 2027 watakuja wengi na abaito banya kwe ward ni jindu kuchito na bana baito na abaya tole twins lakini ko batega mto ka kinje andoje na bonda abo muyamo no kupabwa mwari wanje monkonye monteme 2027 jitia botenge momentere you see a different mbasa lwenga nyasaye tiga ababwatsi Mungu awapatia vya njema mmoja ndeko bora paka 2027 na nje mumbwatsie edindelio monge chikura chino chonspi na nje mumbe kobisi edindeli mbakore gasingia kuchaka 2027 mbia mono nyasaye tiga basini yes mwemingi cha sole mbia mono nyakundi arene tiganga kere TV twagetembe mbia mono asogo twalegania twagambire twasemani na twakwanire bono ngana ya neo mwelio ochiase ngwakera bali bagikora interview mambia bali mu ECD tiganya saba rakanire kere mu chwikana se panel nyasaye gole merangu nao bali bagikosaba hongo ya maega nabonye ibintu biwonjoka oye gwigente ikyo okole buya chi county cheito ibere nyakundi Kisii na Nyamira tigato soka so bonge tobwate ekura abagambi baito senior chiefs assistant chiefs soka mwale taba tuleti baino ntwabe kako chaka lero educator voters ngo so abali binyoro batale wale tabantu babwate chikadi imocho mwengo cyali ward ya Nyakundi tingo yeba kiagero meto iko cyakire nyomba ward ya Yabugetenga South Mugrango chipara na batebi cyabutukire omweshimiwa na akuru ku mauti director no mwalimu okabeire akabe director agayiga tukamukonya tukamubwa MCA tukatanga ki kale ngo mwalimu akorabya obwa MCA na burabuti akore bwabutukire ekwende bishobara cyabutukire epare kurumugu egotire so kiabiko lyali ebutogete tindi weto igo egento gekorwali bono abana baminta abakubuli kirogeke tiganya saba nchire aba neema na nda aba ekere kwani kwino elito nyoro bora yobuya youth leader South Mugrango jimuna mwemi moma yatengo jina nabalera tiga tosoka isiko tokora mangana maya munaboniga abana baito ekupoto ngo igurore Nyakundi yatonyolia abayibuli gali ngaki kusips ngo igorere poto mwana tayo utaite tikenya ngema mentality yaba kusitu bwati no mwana ikanya ole C+ ama ko endabe muntu yaya epoto mune ko igoro omwana ndibwensi bwa none D aigo apply anyole course none ya maboko elinde aigo none loan asome nabashimi wa mura babasungura Jasper Amosi wono women ndebunora wona mangana atoko kwana agaiga let us put these words into action tokonye michango ngo igorwere kali agaketo bwate tokonya abana abakoleki bagende sukuru amangana sarakasi tutige amangana mange ikomoro aba baligerere ngaki aba muri aberule kobera paka saa 5 ya butuko igombo kumoko mwese ward yae takole bintu tatiga abawo basunduka assembly ga banya akole bintu bitayo tali arayu tianya saa 2 atobe nema okay gwara muske mbia mono sana Mr. Nyakundi twagokire mono tukanere TV ya Gatembenga mbia mono aso twari bagari to express ourselves ditangani ntebe ndi abantu banebe ward ya ne pass church ngambia mono aso support bangete nanda so botegeri byo no kurigerio ku isete TV ito nchake ko ba make babe alati se bintu kitabigendra tali torengetinge umwe tabwante ko chinchia se bono iga esa matukaya makati gaire yes nyata kunyara ko bichenjiro ntonya ko bikora there's a allocation of inini funds ya ECD classes abekira se nkasobo yoka enko ba request y'abantu ba pass chache muroche bintu bigendera tare ta bintu bire boronge ekaro konyora nge school neire class ya ECD nande kiabere complete nande bon this coming financial year umwemsimo ya kotena watenga otabanande nga this coming nini financial year na akobeka chibe chinde abwe sich school chinde chitabwa tino even a foundation of that ECD class tiatobe kin to keme inteka mnebyo ntoroche nto requested for pouring centers chimento ase ward yeto to request almost 5 pouring centers chimento okobo mu mugambi to oregetiera ali bwate chinguru abwata kebekere polling station yange na boye ekinege nto tubwente okemya kapisa na ntubwente ko cha moto atotenga nkia kogere ebitu binde bya tigetu era mai kwebekere gitu sobo ni mtu tubwente kunya kuligeri amachi na arale mirenya gesagari aina macha bwate repair yoka
bachire babekire water points after bari paid na 3 million babekire water point aries para igore samacha aliare okuripia machi na kuripia machi na 3 million riba gukubekira abantu no ichi pipe even at 1 to 2 kilometer out of that 3 million tutie kunya kungaini mono 2027 ebune goika tia tumangi tubwente okora kiamana tia tubwate chikura torenga amagendro ngochare pasture ito pasture ya bere ko gavani na bakaka banene bone ganinga kie vijana abantu babwate maono njengo ba promise as a youth ndete ko soka motuga mbakorere gas enabatenga ndete ko be servant ya pasture imbaletera magendo ali ataite nyine kibya cy'umwananchi ndigachichikore service kibenda ukaro pasture ntorura rochino nyoro mo water spring teyo mu MCR serious pasture ito ni kibya sanchila located for the same even if tutate kuchiko sirku 2027 negoika igaba abantu bana ba pasture nimbaigene tenga nkomkora nkoreta more richibwa pasture richibu elio kimuranto membe servant ino I'm ready to work for you barata service chirimuganite se pasture ito biaona sana just for ya wishe die botkobia na nya sagende ko batsenia sama to concept ategeto uchmotuga biaona sana yes nyanti jingi jasubere chebono litangani nare gotebi muumane ito borepo ito tusigete no to komogo sinto musigete onare Doris Donya toto gende bonare komotebi agotebanga ukamire kurwa se serikali bono gukamoko kwao njensi nyura sokwira ebintebi esengenjo na tare ground una bono igoro narenge bouti gochiege saba goteba nkwanya kwendo baje besa chiangafu tara gochio bachi besa chiangafu rero narenge gochibo mari bagari kyomegero gekoro ku Canaan self help group genda ba nabangi na bonsi chichiro weta daraja 2 marani mosocho rio siri weta kerase mogonka genda bae chibesa bakorere biashara naende bono mwanjo morigereri kera baire chibesa echu bono mumaete obo umarepu ngwantam chenji okoboko bono next beka Rebecca Nyatich agency echikorete bintu biri konyora mutari konyora echikorete amangana maya alafu naende nare gukwanera inchende sekiama ya Jubilee ekuge kora uno morayo itobono tubate deputy party leader Dr. Fred Okengo Matiang'i bono tigabuno mogusitu igamese nyombe yemo ya under Dr. Fred Okengo bono tuabwate nyachae na machitu ko be president bono yarenge buna Moses orogo tuira Canaan bono yora tigete buna asirete Matiang'i bono Matiang'i tigabe Joshua otuiki Canaan nechi youths ko nare ko batebi tigababwate chikura make sure umekuwa card kwa sababu kura yako ndio sauti yako naende buna bono au mugusiti gatotware obwanchani no morembe naende bono ntegete ko tebi chiuts ko gato tige gutumi kuna bana siasa bobe sajinde to gutume koreta chibura buru ebune bintebibe tiga to chitome ikiara bagotaya baiga kama kijana usipojituma utatumiwa na utatumika. Yes. Okay. Yes, mwanjo mu rigeria bunoro cha bunero twikiro mweri bwengambo ya gatembe anena se twengu kwanira hambo borai babasaye na biga mangana haringe tomoroberio hotuko kade lidera nensera sinyakunde na go sabiro twaro gotuko na bigo buligeria burubia.